Derma genteng ya bun. Me curak macet. Selala perak telasan ya apa? Tahu mun genteng sih Nyong. Kadung dengan lagu genteng. Sebuah larang. Kaju larang. Ompelan larang. Tanah larang. Saya jual tak lempaju. Teng dateng kerobun orang awotang tapi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaki go. Iya bun. Tunjuk. Monjigu bahaculan mololo. Dari dimana kayak go? Di kon sakwi bun. Sakwi ya kerja. Njak mun sakwi. Jadi ngakar jelek ketajung oncengnya. Isya berkengkok teh onceng bun. Kayak onceng tibi. Dia mun sakwi coba tak jeng oncengan. Dia kelewun lekan deh onceng. Lu lagu. Cek kalau di kon sakwi ya bakar suaga jadi go. Tahu bun. Agak riem untuk tidak lempo bun. Pasti ku di sekali. Kaki nyaman lempo ya go. Itu bengkok ya pokoros. Nyaman dorem bun. Ya ku tak nyaman go. Sekejaki telasan kurban. Nyaman jedek aja ya. Itu mau nareng pahekan sapi bun. Ya seboran go engko kencong ojo go. Deki biake suku yang biape. Lur bun. Kaki mah bisa korus bun. Dia saben kaki lempo agak engko. Apa resep bun? Gampang jaran go. Saben kok lempor tangodi tenang go. Dari sedih yang kok goros dia. Engko raja utang. Tang-utang debak kepi go. Kesengakan nama dulu. Jamun kaki terokor sebenarnya kok. Mahar tang-utang tang kumbi kaki. Iya bapaknya ada rawat bun. Tidak mah kita tilimosin.